wethu. Mhlobam, isipeli sesinikezele nathi nesi cela ukunika apha mhlobam noba i-induction iseza kuvuka fonina kodwa nathi phambi kwale rhamente siyakunika sithi yoni ngerhamente ozayikhokhela. Biza ke oko ndihleli apha iminyaka le ndima ndisithi noba ndawuze ndithini xa ndiphuma. President, ndiphikwe ivesi anointed. Ndacinga laa mcimbi wasabalisayo kapala alaa vesi. Ndathi ebudeni bendlela ebesihamba marhatebe kodwa ndadibana nombhalo phaa obhalwa apha kwi-New Testament othi kuko konke awutsatsekanga natha emveni kwezifisi unongo athi uyesu kuko tshitsani unatha nufake ngeliphala xa ibuya phambi nongo bewuphethe umnatha nefisi ithi ubusindwa laa mnatha zezafisi ungaqhawuka kodwa xesibe sathi kosi sonke siva kungekho mandla awathatheki mnatha kwathini funani zapha ngoko mhlobam unikwa olu xanduva ngoba ukukhokhela iigildas uxanduva. Ndikuphi into ezibini mhlobam, andizukoyikisa. Ezi gildas ziyathanda okwesibini zithi zawubhujela bangafika bonke abantu kodwa uvayisa kangafiki ingathi akuyiwe. Mhlobam, ungena kule ndima ezawukwenza uba ube unpopular, uzawubulawa kwi-social media mhlobam, ufefile ngoba kukho abantu abaready for ukubulala abantu. Kodwa mhlobam, noba u-sell out eziyokuthengisa ka-social media uthi ave ndazibhaqa ndithengiwe. Into eyandincedayo enjongo kungaphenduli ngoba laa team bendihamba nayo besisithi ngexesha le-crisis singayincedisi i-crisis, sikhangela isolution. Ngoba ukhokhela isekethe mhlobam, wonke umntu ufuna ufaka indlebe, ufuna ungena. Naba besibafundisile uba kwenziwa njani. Ke ndathi apha evekini mhlobam abona kuhlekile, ndathi thini naba bebefunda ukuthi nabona ndathula ndathi thina asisukunyiswe kubezele ngokuthi ndaba umkhosi uthini ngoba into kaThixo iyathandazela. And if niyikomiti alithandaza zizawenzakala. Sincedwe imithandazo amantokazi nabafana biwesi sikhokhela nosisi esebethathe kodwa bancaba imizi yabo for the sake of Wesley. Nawe ke kule timu ungena nayo
nixhasane, nithandane, uThixo aliphambanise. Nike mbongo.